Lḥerz-nni tikwal tettuɣ keččmeɣ yis ar les toilettes. Voilà. Donc, ma lḥerz-nni ma iruḥ-as meḥsub l'effet, neɣ d ddnub kan ami yella yisem n Ṛebbi daxel-is. Ad tesmeḍ i lǧwab, ncallah. Ala, ṣaḥit. Qqim-d s ttawil n ṛṛadyu ad teslem i tririt, i kunwi neɣ i kunemti i yebɣan ad tessiwlem, ad tseqsim ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, dima tadwilt n tcerɛit d ddin i d-yettɣen ɣur-wen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu si 11 alamma d ttnaṣfa n wass. Akka nesɛa asiwel nniḍen, nruḥ arma d Mesɛuda. Lxir. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Merḥba. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma ḥukm samɛ lmusiqa. Est-ce que d lmusiqa n ccḍeḥ kan, n zzhu yakk, n ccḍeḥ et tout, neɣ d lmusiqa kan, neɣ même lmusiqa n leḥzen, lmusiqa akka, par exemple, Akli Yeḥya-t n Ayt Mangellat, xaṭer sefseɣ ccix Abu Ɛebd Ssalam, yenna-yi-d kullec ḥram. Tura aql-i ɛewqeɣ, axaṭer daxel n uxxam arraw-iw ttḥessisen i lmusiqa, nekkini daɣen selleɣ-as, akken-nni ssexsit-tt, ur tt-ssexsayen ara. Dɣa ma ḥukm ccreɛ deg wannect-agi, yerna ccix dɣa ad k-id-steqsiɣ acimi awal xeddmen ṭṭejra-nni uzumbi, ɣas nekkini ẓriɣ Meryem turew-d seddaw nnexla. N ttmer. Acimi ssexdamen ṭṭejra-nni, bɣiɣ ad ẓreɣ meḥsub ɣef wannect-agi. Ncallah ad tesmeḍ i lǧwab. Ṣaḥa, ṛuḥ di lehna, bqa ɛla xir a ccix. Allah yesselmek. D-nernu s awal-nneɣ ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, i kunwi, kunemti i yebɣan ad tseqsim i wass-agi n lǧemɛa. Srid ɣer-wen Ccix Ḥemmic i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen ɣef temsal i ken-iceɣben. Lxir. Ṣbaḥ lxir. Lxir, merḥba yes-k. Yella yiwen yesteqsa-yi-d, yenna-yi-d seg wasmi yella yiwen umɣar, lǧar-is yeḥqer-it. Yergem-it irkelli, asmi d-yessaweḍ ɣer dar ccreɛ, di dar ccreɛ wala yesɛa tamusni. Yenna-yi-d, yeɛni, acu yebɣa ad yezmer ad xedmeɣ neɣ ad ḍulmeɣ? Amek, acu i yezmer ad yexdem bac? Lakin, yella lǧiran. Fehmeɣ. Acu d-tenniḍ, ameslay aneggaru, yebɣa ad t-yexdem bac? Yettwagin tura yebɣa ad ixdem sin irgazen ad wten. Bac ad t-iḍur. Yettsemma bac ad yerr ttaṛ. Ttaṛ. D wagi kan i d aseqsi-nnek? Nefhem aseqsi-k, nefhem-it. Wagi, yerbeḥ ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ar deqqal d-nuɣal ɣer iseqsiyen-nwen, si leɛḍil ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imenza i ɣ-d-iwwḍen, ar deqqal, qbel ad nsali tadwilt ad nkemmel deg iseqsiyen i ken-iceɣben ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ccix Ḥemmic, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imenza, gar-asent Katia. Katia. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Tamezwarut, ad ibarek Rebbi deg wid d-ittḥessisen yakk i tedwilt-agi, u ad ibarek Rebbi deg wid ibedden ɣer tedwilt-agi, u ad iṣeggem Rebbi ussan-nneɣ bac ad nefhem timsal, bac ur nessexṣar ara, ur nɣelleḍ ara. Weltma-tneɣ-agi tamezwarut d-isteqsan ad teqḍu l'anémie, nekkni dagi ilaq-aɣ un petit détail, akken qqaren, axaṭer ad teqḍu l'anémie amek? Ddwa n Leqbayel. Voilà. Tura ma yella d ddwa, meɛruf ɣur yemdanen belli d ddwa. Ama d ddwa n Leqbayel, ama d ddwa n lɛilm. Nesɛa i yellan deg-s, ruḥ qḍu-d, ur tqelliq ara. Walakin ma yella d tiderwect, yakk d leḥruz, yakk d ṭṭuqus-nni ur nesɛi ara lɛalaqa netta d ddin i ikecmen ccwaṭen, winna nekkni ad nenṣeḥ bnadem ad ibɛed fell-asen. Tura ma yella d lḥaǧa i yesɛan une notion scientifique, une base scientifique, une base d'expérience, Leqbayel, lejdud, d ayen, ulac uɣilif, leḥcawec, walakin ma yella d ṭṭuqus-nni n tiderwect, winna bnadem ilaq ad s-ibɛed, axaṭer cciṭan, لعنه الله, d lehlak ad ak-d-yernu, ɣas ad tḥulfuḍ xfifeḍ deg wass amezwaru, walakin mbeɛd lehlak ad ak-d-yernu. L'anémie, Ccix Ḥemmic, tesɛa ddwa-ines daɣen. L'anémie tesɛa ddwa, nruḥ ɣer ṭṭbib, nciwer imusnawen, ulac ayen ur nesɛi ara ddwa, ɛla kulli ḥal. Nruḥ ar iseqsiyen n Ferruǧa. Weltma-tneɣ-agi d-isteqsan ɣef qaḍa ṣṣalat, 7 snin tuɣal tqeṭṭu 5 yyam deg wass. Necfa d ṣṣeḥ, nenna-d deg yiwen n leǧwab belli, lakin nekkni nenna-d laḥsen yiwen ur iqeṭṭu ara nnig 3 yyam. Ur d-nenna ara ur ilaq ara ad teqḍuḍ nnig 3 yyam. Netta acuɣer lfuqaha i d-nnan ur tqeṭṭuḍ ara nnig 3 yyam? Inna-k yelha, mačči ilaq. Xaṭer, il y a une différence gar ilaq. Ma yella nniɣ-d ilaq, meɛnaha ma terniḍ yebṭel. Walakin ma nniɣ-d yelha, c'est pour se concentrer. Bac yiwen ad iconcentré, ad iẓer acḥal i yeẓẓul. Walakin ma yella nekkini sɛiɣ une mémoire meqqret, tejhed, ttconcentriɣ bien, zemreɣ ad qḍuɣ 10 yyam deg wass, ulac aɣilif. I Ihi ur tqelliq ara, ussan-agi teqḍiḍ, teẓriḍ d acu teqḍiḍ ṣeḥḥan, kemmel cwiṭ-agi d am-d-mazal, ur tqelliq ara ɣef 3 yyam, ɣef yumayen i d-yeggran, ṣeḥḥan, u Sidi Ṛebbi ad ten-iqbel, ncallah. Aḥric wis sin useqsi-ines ɣef lxiq. بالنسبة للخيق، الحرز، دخول الخلاء مع وجود لفظ الجلالة، nekni tura lmuckil mačči di دخول الخلاء و لفظ الجلالة. Tagi ɣas ur yehlik ara bnadem, mekruh yiwen ad yekcem ɣer lxala, yewwi lḥaǧa i yella yisem Ṛebbi. Ad d-nini mekruh, mačči meɛnaha ḥram, xaṭer llant teswiɛin i ad yettwaḥettem bnadem neɣ ad yettu, ad yeɣleḍ. Walakin nekni lmuckil dagi d lḥerz s timmad-is. Lḥerz di ccṛeɛ ula ḥedd-is. Lḥerz-agi, الرسول عليه الصلاة والسلام yenna-k: من علق تميمة لا أتم الله له. Yenna-k win ara iɛelqen lḥerz, bac zeɛma d lḥerz-nni ad t-yesseḥlun, Ṛebbi ur s-d-ixeddem acemma, yerna ad yesɛu ddnub. Axaṭer lǧunun d ccayaṭin kecmen deg wannect-agi. Bnadem iqa ad ibɛed i lḥerz-agi, mačči lmuckil lefḍ lǧalala, ula deg ussan nniḍen, ɣas mačči d lehlak, bnadem ad yettɛassa iman-is ur ikeččem ara ɣer lxala s lḥaǧa i yellan Lqur'an neɣ lḥaǧa n wawal Ṛebbi. Nruḥ, Mesɛud, ad aɣ-nini akkagi, Mesɛud, ɣef lmusiqa. Ɣef lmusiqa di ccṛeɛ, nekni wallahi tura llan lmusiqa-agi هناك رأيين، رأيين meqqrit aṭas ɣur lfuqaha n yinselmen. Illa الرأي المتشدد deg wannect-agi, yeqqar-ak kulci d leḥram, axaṭer lmizmar adan cciṭan. Walakin nekni ad nelḥu akken tleḥḥu teswat-agi-nneɣ, ideg yella yiwen n lḥukm ccerɛi meqqer aṭas, اعتمد عند الأولين والآخرين، belli leḥwayeǧ-agi kecmen di lmubaḥat غير المصرح بها. Illa lmubaḥ muṣerreḥ bih. Mubaḥ, yenna-yaɣ-d xedmet-tt. Am كلوا واشربوا وكذا. Mais ur ɣ-d-yenni ara acu ara lseɣ. L'essentiel ad ilint الشروط الأربعة في الملبس، الوقاية والحماية والسعة والجمال. Walakin illa mubaḥ غير مصرح به. Tura lmubaḥ lmuṣerreḥ bihi, ayen i ɣ-d-yenna, winna فعله أولى. Walakin lmubaḥ غير مصرح به تركه أولى. Tura am lmusiqa, bnadem ma yella yesla, am akka tebder-d kra imeslayen, am Akli Yeḥyaten, am Ayt Mangellat, am Sliman Ɛazem, yani wigad i icennun ɣef ddunit, cennun ɣef nnif, cennun ɣef lḥerma, cennun s teqbaylit. Wigi, أجمع الكثير من العلماء, imezwura ineggura, qqaren-ak الكلام في حد ذاته حسنه حسن وقبيحه قبيح. Ma yella d lmusiqa, ma d lmusiqa i ijebbden ɣer twaɣit ur telha ara. Tinna ɣas ur yi-d-yenni ara yiwen d leḥram, bnadem ilaq ad as-ibɛed. Ma yella d lmusiqa i iḥlawen tiswayin, mačči daymen, bnadem ur yettseṭṭir ara, axaṭer ɛulama nnefs akked ɛulama lijtimaɛ ufan belli katrat lmusiqa tjebbed bab-is ɣer lxumul, tjebbed bab-is ɣer le sentiment, tjebbed bab-is ayen, à la longue, bnadem izmer ad yexṣer, izmer ur, leḥwayeǧ, aɛeqqaren n tirrugza d nnif d ayen nniḍen ad ttruẓun cwiṭ cwiṭ à la longue. C'est pour ça, llan kra lɛulama nnan-ak, puisque à la longue tettruẓu, ur ilaq ara yiwen ad ibded ɣer-s. Walakin llan wiyaḍ nnan-ak pour des détentes, ulac uɣilif, bnadem ur ilaq ara ad yettseṭṭir ɣer yagi. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit lmusiqa, am lɛibad-agi i ixeddmen deg imeẓẓuɣen-nsen, les kitman-nni, ṣṣbeḥ tameddit d lmusiqa, wid-nni icebbi Rebbi, ula d lecɣal-nsen ur ten-xeddmen ara. Wallahu aɛlam. Tanemmirt. Nruḥ ar temsalt lǧiran, akka dima yettili-d wugur-agi. Yella wagi f l'arbre-agi, la Noël. Ttuɣ, semḥ-iyi. F l'arbre-agi, la Noël. Ɛla kulli ḥal, nekni ad d-nini kan belli leḥwayeǧ-agi xḍant lislam. Tigi d les notions n lmasiḥiya. Bnadem, ay islem ilaq ad asent-ibɛed. Axaṭer ayen yakk yellan mačči si ddin-nneɣ ilaq ad as-nebɛed. Axaṭer mulac ad nessekcem, akken nettwali nekni, nekni neɛtaqed belli ma yekcem-d wannect-agi ɣer ddin-nneɣ, c'est un virus i d-ikecmen. Daɣen ula d nitni ttwalin ma yekcem lḥaǧa ɣer ddin-nsen, c'est un virus. Idan nekni kul yiwen ad ixdem deg wannar-is, leḥwayeǧ-agi mačči nneɣ. Ad tent-ibɛed bnadem le maximum possible. C'est vrai, nekni neẓra Ɛisa, nekni akken d aɣ-d-yewwi Lqur'an. Semḥ-iyi a ccix, tetteddu ɣer ttejra uzuḥbi. Justement, d wagi ruḥ ad d-iniɣ, nekni neẓra belli Lqur'an yenna-yaɣ-d Meryem mi truḥ, mi iruḥ ad d-ilal Ɛisa, tella ddaw ttejra n nnexla. Tezdayt. Tezdayt, ur d-yenni ara d azumbi neɣ d ayen nniḍen. Lakin les chrétiens, nekni neẓra belli ḥerfen ddin-nsen, beddlen kullec, beddlen les bases wala les détails. Nekni mačči d amkan i ad nehder f temsal-agi. Ad d-nini kan wagi mačči si ddin-nneɣ, bnadem ad as-ibɛed. Mbeɛd ad xedmen ttejra ad asen-ihwan, nekni c'est pas notre problème. Tanemmirt, nessaram tesliḍ i tririt-ines. Nuɣal nniɣ-d ar temsalt kagi imennuɣen i d-yettilin gar lǧiran. Yenna-yak wagi d amɣar, yennuɣ akked lǧar-is, mbeɛd lǧar-nni yesɛa tamussni. Am akken ad nefhem yerbeḥ-it-id, wagi yebɣa ad tt-itti akken nniḍen. Yenna-yak, acu twalaḍ? Tura nekkni akkagi, Allah ɣaleb, aql-aɣ deg yiwen lweqt, ɛumum lbelwa, yeqwa lbaṭel, qwan les passe-droits, qwant rcawi, qwan lɛibad akk kecmen, ama meẓẓi, ama meqqer, ama yeɣra, ama ur yeɣri deg wannect-agi, fi ɛumum lbelwa. Nekkini wellah ma zemreɣ ad as-d-iniɣ i gma-tneɣ-agi, ad s-iniɣ bac inta teṭṭfeḍ imdanen, bac inta tewten, ɣa ten-nɣen, wagi ur yelha ara di ccreɛ. Di ccreɛ wagi ur t-iqbil ara ccreɛ. Walakin tesɛiḍ lḥeqq ad tdafɛeḍ f yiman-ik belqanun, ma yella ḍelmen-k dagi, yella wanga truḥeḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-ik. Ma ḍelmen-k, tḥulfaḍ tettwaḍelmeḍ partout, nekkini ad as-iniɣ kan nuj ɣur win d aɣ-d-ixelqen, ur sen-txeddmeḍ ara, ini-as nexdem Rebbi. Wallahu aɛlam. Tanemmirt. Ad nuɣal dima ɣer yiseqsiyen-nwen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, i kunwi, kunemti i yebɣan ad d-tseqsim srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tadwilt n tcerɛit d ddin i d-yettuɣalen ɣer ɣur-wen i tṣebḥit-agi n lǧemɛa alamma d ttnaṣfa n wass, tesɛam yid-wen Ccix Ḥemmic i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Nezmer ad neṭṭef akkagi kra isawalen ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41. Aql-aɣ i lmendad arma d ttnaṣfa n wass, di lehna. Nesɛa asiwel a Sliman? Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen, neɣ di tṣebḥit-agi n lǧemɛa ad yili yid-wen Ccix Ḥemmic, i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen d temsalt i ken-iceɣben. Lxir? Lxir fell-awen. Lxir, mreḥba yes-m. Sawaleɣ-awen toujours nekk seg At Wasif. Bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ ɣef yidrimen-agi n rriba. Alo, tsellem-iyi? Ad nsel, ad nsel. Ini am d-selleɣ akken ilaq. Nekkni safi di lǧiha-nneɣ xedmen lwadit akk di lmudun. Nekkini aql-i qesdeɣ, yeɛni, nniɣ-as ma yella mačči d leḥram, ad ten-fkeɣ d lweɛda, s anda akken i nettnawal akk dinna, nseččay akka ṣṣadaqa. Ad yi-d-terrem lexbar ma yella mačči d leḥram, neɣ ilaq ad ten-ssufɣeɣ yakk si ṣṣadaqa wala si kullec. Idrimen n les intérêts, ma wen-d-iniɣ. Les intérêts de la banque neɣ la CNAP? La CNAP. Maɛlic, la banque, la CNAP, lmuhim les intérêts. Tfehmeḍ-iyi dayen? Ruḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim did-neɣ. Ilem 26 12 90, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Nesɛa akkagi isawalen-nwen, wakken ad yerr fell-asen srid Ccix Ḥemmic ɣef yiseqsiyen-nwen, ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Lxir? Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Yerbeḥ. Sɛiɣ gma meskin, yenɣa iman-is. Ad t-yerḥem Ṛebbi, Allah yerḥem, ncallah. Ṛebbi. Weltma teqqar-as i yemma chaque fois kemm i yenɣan mmi-m. Acuɣer? Acuɣer ur ẓriɣ ara, parce que nettat di Fransa ur teẓri acemmek. Acu yenɣa iman-is gma-agi? Nekk ur tt-ttlaɛiɣ ara. Yenna-as kemm i ixeddmen akka i yemma, ur kem-ttlaɛiɣ ara à vie. Nniɣ-as mačči d la faute n yemma. Tura yemma teqqar ilaq ad tt-tlaɛiḍ. Kemmini, nniɣ-as kemmini, laɛiɣ-tt ur tt-ttlaɛiɣ, wana munafiqa. Wana d murtadda. Rebbi yelṭef. Voilà, ata. Ur ttlaɛi yemma, ur ttlaɛi baba, ur ttlaɛi, yakk win yettlaɛin yemma, ur nettlaɛi ara. Weltma-m-agi yellan di Fransa, weltma-m-agi yellan di Fransa, ur tettlaɛi ara akk axxam. Win yettlaɛin yemma, ur tettlaɛi ara. Xlaṣ. Ṣaḥit. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ɣer yilem 26 12 90 44, ɣer yilem 26 12 90 41, tzemrem neɣ tzemremt ad d-tessiwlem ɣer tedwilt-nwen, tadwilt n tcerɛit n ddin d-ittuɣalen ɣer ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Lxir? Lxir. Lxir, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ. Nɛam, aql-ikem-id akked ccix, anɛam. Isem-is, yumayna, ɛerḍen-aɣ-d yiwen n uxxam akken ɣer tmeɣra. Umbeɛd, nekkini amek xedmeɣ, ssawleɣ-as i temɣart-iw, nniɣ-as belli katan, ihi, ɛerḍen-aɣ-d ɣer tmeɣra uxxam leflani, tenna-yi-d, obligé ad truḥeḍ, axaṭer aql-ikem weḥd-m i telliḍ. Umbeɛd asmi am d-nniɣ akkenni, nekki ǧeɛleɣ-id nniɣ, ruḥ-d ad tedduḍ yid-neɣ, neɣ. Nekkini acu d tifrat tajdiṭ, ɣur-sen. Umbeɛd syenna xedmeɣ, ruḥeɣ ttaǧǧaɣ-d ixef-iw ɣer ɣur-s. Après, nniɣ-ak-d juste akkenni, isem-is, ruḥeɣ nniɣ-as yefka-yi-d aviz, ad ruḥeɣ ɣer temɣart, tefka-yi-t-id. Yenna même pas meḥsub anida tedduḍ, neɣ tfehmeḍ-iyi-d. Aseqsi-inem a weltma. Semḥ-iyi. Umbeɛd amek xedmeɣ? Ruḥeɣ ɣer temɣart, yerna rkul ṭṭleɣ ɣer temɣart, alammi nekk ur k-id-wala ara. Après, amek i tt-yenna, azekka-nni truḥ-d ar wergaz-iw, tenna-yas tameṭṭut-ik, tenna-yas d acu d ssebba, iruḥ weḥd-s ɣer temɣart. Tenna-yas, ur tt-ḥwaǧeɣ ara, ama d lferḥ-is, ama d lqerḥ-is. Yerbeḥ. Tura amek ara xedmeɣ? Yerbeḥ, nefhem-d aseqsi-inem a weltma, qqim did-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu i wid i t-id-yebɣan ad d-siwlent, neɣ ad d-siwlen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, meqbel ad ɣ-d-siwlen ma ulac uɣilif, ad sensen lpusṭ i yellan rrif-sen i wakken ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, neɣ ur d-yettɣal ara ṣṣut. I wass-agi nniɣ-d ad yili yid-neɣ Ccix Ḥemmic, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i d-iwwḍen deg uḥric wis sin n tedwilt, ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen. Ad nruḥ arma d At Wasif kan. Inchallah. Tenna-k les intérêts. Les intérêts, akken ad t-nerr en banque. Tenna-k xedmen lweɛda di taddart, bac est-ce que zemreɣ ad ten-fkeɣ i lweɛda-nni, tenna-k yemdanen, tenwa-tt, nekkni ad d-nini lweɛda d ṣṣadaqa. Bnadem, que ce soit d lhadiya neɣ d ṣṣadaqa. Nekkni idrimen n rriba, madam mazal ur nesɛi ara ḥukm jadid, ma yella lfuqaha walan ayen nniḍen zemren ad t-id-inin, mačči d nekkni ara d-ifeṣlen di temsalt-agi. Jusqu'à preuve du contraire, ur sɛiɣ anwa i d-yennan idrimen n rriba d leḥlal. Sidi Ṛebbi di Lqur'an yenna-k d leḥram, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k d leḥram. Nekkni mi d-nenna ma yella kra din fuqaha, mačči meɛnaha ad beddlen lḥukm ccerɛi. Ma yella llant leḥwayeǧ tijdidin ad d-ibeggnen belli mačči d rriba. Xaṭer ma yella mačči d rriba, ad uɣal mačči d leḥram. Walakin jusqu'à preuve du contraire, wigi d rriba. Ur yeǧuz ara ad ten-yečč bnadem ḥaca ma tella ḍḍarura lquswa. Meɛnaha idrimen-agi ur ten-tettakeḍ ara nga ad ten-ččen yimdanen, ḥaca ma yella teẓriḍ yiwen d lfaqir, Allah ɣaleb ɛlih, fuqer mudqiɛ, ur yesɛi ara, tzemreḍ ad sen-tefkeḍ i winna, walakin ur ten-tenwiḍ ara d ṣṣadaqa. Axaṭer wigi ur zmiren ad kecmen di ṣṣadaqa wala di zzakat. Idan, lakin mačči meɛnaha ur tettawiḍ ara laǧer, axaṭer tewwiḍ laǧer, txellṣeḍ seg idrimen n leḥram, tessazedgeḍ iman-ik, dinna tesɛiḍ laǧer. Idan, efk-iten i l'intérêt général, taddart, neɣ mačči bac ad ten-ččen, bac ad xedmen yes-sen lumuṛ n taddart, bac ad xedmen tiliwa, iberdan, trisiti, aman, aṭas n leḥwayeǧ. Lakin bac ad ten-tefkeḍ i bnadem, ilaq ḥaca ma yella Allah ɣaleb, yesɛa ddin, bellent-d akk fell-as tewwura, neɣ ur yesɛi ara d acu ad yečč. Ur yesɛi ara acu ad ččen warraw-is. Maɛlic, tzemreḍ, ma yella tseqqef ad tili ḍarura lquswa. Ma ulac, ssufeɣ-iten fi lmeṣlaḥa lɛamma. بالنسبة i usteqsi wis sin n weltma-tneɣ i d-yennan gma-s yessuicidi, yenɣa iman-is, nekkni tura ad d-nini fell-as yeɛfu Rebbi i gma-s-agi. Acuɣer? Axaṭer nekkni ur neẓri ara dqiqa-nni i yenɣa iman-is amek i yella. Izmer lḥal di dqiqa-nni i yenɣa iman-is, yeffeɣ-it leɛqel, ur yeẓri acu i yexdem. Idan nekkni ur nezmir ara nruḥ ad as-nini wagi ad iruḥ ɣer ǧahennem. Nekkni neẓra f lḥukm lɛam, win ara yenɣen iman-is kafir, ad iruḥ ɣer ǧahennem. Walakin le détail, ttilin des exceptions, f ayen i yebna l'imam Malik lḥukm-nni-ines belli win ara yenɣen iman-is, ur d-iǧǧi ara ameslay, ur d-iǧǧi ara un écrit, ur ihdir ara, معناه عن سبق إصرار, yenna-k iǧuz ad teẓẓalleḍ fell-as, وإثمه عليه. Alors, ma yella d weltma-tneɣ-agi yellan di Fransa, weltma-s i yellan di Fransa, tettahem yemma-s, wagi ur ilaq ara ad s-nernu isem-is zzit. Nekkni ad d-nini ad d-ihdu Rebbi lɛebd-is. Ayen yeḍran yeḍra, ur nettkemmil ara ayen nniḍen bac ad d-iḍru ujdid. Ur s-iǧuz ara tɣunzu yemma-s, ur s-iǧuz ara tɣunzu atmaten-is, wala yessetma-s. Au contraire, ma tezmer ad tessens times, ad tessers la tension i d-yeɣlin deg uxxam, rrehba i d-yeɣlin deg uxxam, f le geste i yeḍran, bac ur nettɛawan ara cciṭan, bac netta ad ikemmel ayen i d-iteddun, ad d-yernu ɣef wayen yeḍran. Alors, weltma-tneɣ-agi, ad tt-ihdu Rebbi, ad s-nini, ur d am-ilaq ara wannect-agi, xzu cciṭan, ilaq ad tlaɛ yemma-s, u ad tehder d yemma-s, u ad ten-tṣebber, axaṭer leḥwayeǧ-agi zemren ad ḍrun yid-s azekka nettat, attan di Fransa, tesɛa mmi-s ad ineɣ iman-is. Amek ara texdem? Donc, bnadem ur ilaq ara ad yali ɣer nnig leḥwayeǧ imi ur yezmir ara. بالنسبة i weltma-tneɣ-agi d-yesteqsan, nettat d temɣart-is, wagi c'est un conflit de génération. Ilaq bnadem ad t-id-yawi s leḥder. Awufan di Rebbi, tamɣart-agi-nni n mekmum d-tenna ara ad tedduḍ yid-neɣ. Mi d am-d-tenna ruḥet, ini-as ala, ad dduɣ yid-wen, nekkini d tislit ad dduɣ yid-wen. Nekkini d tislit tajdiṭ mazal ur ssineɣ ara ad dduɣ yid-wen. Ɣas aql-i ad ttɛiceɣ weḥd-i, walakin ad dduɣ di lḥerma-nwen. Ulac uɣilif, ur kem-tefhem ara akken nniḍen. Lakin tamɣart-agi daɣen ur ilaq ara ad teqdef tislit-is. Tislit mazal ur tessin ara, d tajdiṭ. Ad tt-ihdu Rebbi. Ad d-nini d yelli-s i d wumi yeḍra wannect-a. Deg uxxam n medden, ad teqbel neɣ ur teqbel ara? Ur teqbel ara. Idan, ad s-nini i teqcict-agi, lḥu di ṭṭaɛ. Lḥerma n wexxam kamel, lecɣal-im deg uxxam xdem-iten weḥd-m, lakin timsal-agi i ken-ijemɛen irkelli, yelha ad telḥuḍ di lḥerma-nsen. Tamɣart-agi ad s-nini xzu cciṭan, sers-d d yelli-m i d wumi yeḍra wannect-agi, ma tqebleḍ neɣ ur tqebbleḍ ara. Bac ad terfed tislit-agi s temmel, xaṭer ur tessin ara. Mazal-itt meẓẓiyet, mazal-itt d tajdidt, ad yexzu Rebbi cciṭan. 11 uzgen i d-nessaweḍ i Radyu Tizi Uzzu, d lawan ad nsel i zwal n uɣmis n ttnaṣfa n wass sɣur Ḥasiba Sabqi, ar lxir. Nuɣal-d ar ɣur-wen, dima mazal-aɣ yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-zuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, nesɛa asiwel, nruḥ arma d Wagnun. Lxir, merḥba yes-k. Lxir a gma. Yemmut. Yezweǧ. Ad ibarek Rebbi fell-am. Kullec, meɛna, Allah ɣaleb fell-asen, Allah ɣaleb fell-asen. Ur yerẓiq ara Rebbi, ur yerẓiq ara Rebbi s dderya. Ur yerẓiq ara Rebbi s dderya, akka tura waḥed iseggasen-agi, mi iḍan mačči d ṛṛeṣbit, yenna-yasen ur zmireɣ ara ad tarew tmeṭṭut-agi, ad trebbeɣ ciṭuḥ. Waḥed 44 sna tura di leɛmer-is. Yenna-yas ṭṭbib, Allah ɣaleb, ma tebɣa, tura yehwa, yebɣa meḥsub amek ara s-yexdem, yebɣa ad ibeddel, yebɣa ad ibeddel, Allah ɣaleb. Yebɣa ad qeblen s leḥlal, d lfamilya, nekkni d lfamilya, ngerrez i kullec, mais Allah ɣaleb, teqḍeɛ-asen dderya, Allah ɣaleb. Tura, a ccix, nekkini ad nɣeɣ iman-iw, ad ččeɣ di tacfi, ad ččeɣ anas, nekkni ɣer ciṭuḥ, nekkni Allah ɣaleb, nekkni nebɣa ad teqqim d lfamilya, mais Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, nekkni ilaq-aneɣ ad yeɛfu Rebbi, nebɣa ad yeɛfu. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt tettawin ɣer wagi d iseqsiyen-ik a gma. Aqcic-agi yesteqsay-d ɣef gma-s, ɣef temsalt n zzwaǧ-is akked dderya. Mazal ad nernu ssawal-nwen ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, dima di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ɣer-wen. A lxir. A lxir a weltma. A lxir, merḥba yes-m. Nekkini bɣiɣ ad hedreɣ i ccix, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, anɛam. A lxir fell-awen, a lxir a ccix. A lxir. Aseqsi-nni. Sɛiɣ taqcict, tura qrib 4 snin di leɛmer-is. Wala ar iyi-tehlek a ccix deg wasmi mecṭuḥet. U tga di lqaɛa, tḥemmel aman, u tebloki-yi. Umbeɛd, ṭṭfeɣ-tt ar ccix, yenna-yi-d belli xedmen-as Lḥaǧ yelli-m-agi, ɛni ikcem-itt leǧnun. Iduwa-yi-tt akken cwiya. Umbeɛd, tura attan yelli-agi qrib 4 snin. Ḥusseɣ belli tsabaṭa. Ad tesmeɛ wi kan teqqar miɛu, i teqqar a maman le grand chat, le grand chat gris, i teqqar ad tewḥic, ad twali les coins, ad tewḥic, deg yiḍ ad tewḥic, cukkeɣ yuɣal-itt-id. Arumarkin-itt di la crèche, tenna-yi-d la directrice-nni, tenna-yi-d ilaq-am ad tdawiḍ yelli-m-agi. Ur ẓriɣ ara s anda tawi. Yuɣal, ffɣeɣ-tt i yiwen n ccix, yenna-yi-d comme quoi, seg wasmi mecṭuḥet yelli-m-agi sabaṭa, tura atan zik-nni, ḥaca-ken, d aɣyul i tt-ikecmen, ma tura sidna necca. Ma teqqar-am-nni, afih. Ma ulac uɣilif a ccix, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ tilifun-ik, ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ s anda tawi. Ur ẓriɣ amek ad xedmeɣ aqcict-agi. Qqim kan, qqim kan yid-neɣ a weltma, ad d-nefk uṭṭun n tilifun akked Sliman Ugezzem ara nsiwel ma ulac uɣilif. Ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Ad d-nerr ma bɣiḍ ɣef useqsi, ncallah. Ad nruḥ ar useqsi, gma-tneɣ i d-iseqsan ɣef gma-s izewǧen, ugur n dderya. Wigi d uguren ttemlilin-ten-id yimdanen di lḥayat. Linsan ilaq-as ad ten-iqabel s lqaḍa u lqader. Walakin, toujours est-il, quel que soit ddaraǧa-agi ɣer iwwḍen, aseggas, aseggas ur sɛin ara dderya. Nekkini ẓriɣ-ten imdanen, qqimen 15 n sna ur sɛin ara dderya, uɣalen sɛan dderya. Ẓriɣ imdanen qqimen 5 snin, 6 snin, yuɣal c'est un conflit gar-asen. Mbeɛd, on a géré le conflit, on a orienté, mbeɛd sɛan dderya. Axaṭer tura yella le phénomène médical. Nekkni toujours on oriente vers le phénomène médical. Bnadem ilaq ad iẓer ṭṭebba. Ilaq ad ixdem les analyses. Ilaq, sur le plan physique, ilaq ad inadi ma yella kra n lmuckil yellan. Mulac Sidi Rebbi inzel-aɣ-d Lqur'an, inna-k cifa'un linnas, cifa'un lima fi ṣṣudur. D ddwa, neẓra lɛibad xedmen rruqya, uɣalen sɛan dderya. Neẓra-ten, mačči beɛden fell-aneɣ, neɣ qqimen, nessen-iten 11 n sna. Uɣal tura, Allah ibarek, sɛan tlata warraw-nsen, Allah ibarek, akken ferḥen yes-sen. Ur ilaq ara ad aysen. Tura, mačči mi qqimen kan aseggas, xlaṣ tenger ddunit. Ur tenger ara ddunit. Ur ilaq ara kan ad feclen, ɣas ad s-d-yini ṭṭbib. Xlaṣ, nekkni lɛilm-nneɣ yewweḍ ɣer da, yeqqar-d belli le cas-agi ur yesɛi ara dderya, walakin ilaq ad d-nini, مع كل احتراماتي الطب yakk d lɛilm, yella wanga ur yewwiḍ ara lɛilm. Mačči meɛnah rruqya d amusnaw, d ayen yessen netta i s-yexdem ccɣel-agi, walakin d ttأثir n Lqur'an, ttأثir n wawal n Rebbi ɣef wannect-agi, i ur tesɛiḍ ur izemren ad s-yaweḍ ala Sidi Rebbi. Ula d win akken ad t-ixedmen ur yeẓri ara. D Sidi Rebbi, l'essentiel tili nniya. Ad nadin wigad ixeddmen rruqya, ad afen, ncallah. Dans le cas ideg Allah ɣaleb, ula d rruqya ur tesɛiḍ i d-tefka, Allah ɣaleb, argaz yesɛa lḥeqq ad yesɛu dderya. Semmeḥ-iyi kan, Ccix Ḥmic, tamsalt-agi i d-yuder gma-tneɣ, tella uḥric-nni n tmeṭṭut i iqbilen ara. Justement, d win ruḥ ad t-id-kemmleɣ. بالنسبة i weltma-tneɣ-agi, nettat ur teqbil ara annect-a. Tura teqbel. Lukan ad nrenversi la situation. D argaz ur nesɛi ara dderya. Est-ce que a weltma-tneɣ ad as-tiniḍ i wergaz, ilaq-iyi ad ruḥeɣ, ad iyi-tserrḥeḍ s widen ilhan, nekkini ad ɛawdeɣ zzwaǧ ad sɛuɣ dderya? Lɛibad akk bɣan ad sɛun dderya. Ur tesɛiḍ anwa akini nekk ur bɣiɣ ara ad sɛuɣ dderya. Axaṭer dderya d nniɛma sɣur Sidi Rebbi, mefṭur, linsan yefka-tt-id Rebbi d lfiṭra deg-s bac ad yesɛu dderya. Ad tuɣaleḍ meqqreḍ ad txedmeḍ i tmeddit-ik, anwa ad k-irefden? Alors, a weltma-tneɣ, ur ilaq ara ad tḥermeḍ argaz bac netta ad yesɛu dderya, lakin nekkini, n tura, puisque aseggas, ur ken-neṣṣḥeɣ ara ad tḥarem s annect-agi. Ilaq ad tkemmlem, ad tdawim, xaṭer illa ṭṭebb, tella rruqya, walakin daɣen rruqya texsir mi ɣer txemmem rruqa. Mačči si kra n win i d-iqqaren s yimi-s awal n Rebbi neɣ ad iɣer ɣef waman d rraqi. Ilaq ad tissinem imdanen, ad tili la confiance. Llan yimdanen i xeddmen leḥwayeǧ-agi, ruqya ccerɛiyya taɛ ṣṣeḥ, mačči d llab i ttlaben s yimdanen, mačči d cceɛwada. Bnadem ad inadi, llan, ula ar ten-nessen, ur ibɛed ara lweqt. Ccix Ḥmic, acḥal i d-tettuɣal useqsi-agi, anda ara nruḥ i wakken ad nxemmem ruqya? Acḥal i d-tettuɣal srid ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu? Qqaren-ak Leqbayel yeckeṛ ssuq lli yerbeḥ fih. Tura nekkini ad d-cekkreɣ yiwen n rraqi, axaṭer balak walaɣ, il a prouvé envers ayen i bɣiɣ nekkini, il a prouvé, il a fait preuve. Mi yezmer ad d-iruḥ wayeḍ, ayen ur yufi ara ɣur-s, ur t-id-yettcekkir ara. Am ṭṭbib, ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ufiɣ ɣur-s ad t-cekkreɣ, ur ufiɣ ara ur t-cekkreɣ ara. Di kullec, ilaq ad nadin d ayagi, bnadem ur ilaq ad yefcel. Yerbeḥ. Aseqsi n weltma-tneɣ, twalaḍ ɣef yelli-s meẓẓiyet. ugur. Atma-tneɣ-agi daɣen, nekkni toujours ilaq ad s-nini, qbel ad txedmeḍ annect-agi ɣur ccix, ɣur ccix, am d-yini, am d-yini, est-ce que truḥeḍ ɣur ṭṭbib? Est-ce que teẓriḍ les pédiatres? Est-ce que txedmeḍ les analyses? Pédiatre, psychologue. Psychologue. Acuɣer i wigi, acuɣer bnadem ad ten-terra deg idis? Wigi, c'est matériel. Tban wayen xedmen, umbeɛd asmi ad d-iban annect-nni, Allah ɣaleb, mačči d win, nadi ayen nniḍen. Xaṭer d llufan meẓẓiy. Meẓẓiy, ur yeẓri meskin. Llan lɛibad lulen-d, ur la heddren ara, ur helken, wwḍen 50 snin ufan-asen ddwa, llan kra qqimen akken i ḥyatu-m. U ma yella bnadem yeqqim ḥyatu, ilaq-as ad iṣber i wudem n Ṛebbi. I wudem n Ṛebbi, axaṭer lḥasanat-nni tmeqqer-it ɣur Sidi Ṛebbi, ma yella yeṣber i wudem n Ṛebbi. Lakin ṣṣber-agi mačči ad yettraǧu bnadem lmut, ad d-leḥḥu ɣur-s, ne fait aucun geste. Ilaq ad txedmeḍ tous les gestes i ilaq ad ttwaxedmen, u ternuḍ ṣṣber i wudem n Ṛebbi, ma wwiḍeɣ ara la solution. Bac bnadem ur tili ara d aderwic, ad yili ad yesɛu un esprit scientifique. Ur ilaq ara bnadem ad k-yini, ata ad d-ileḥḥu yizem, ad kebleɣ iman-iw, ad rǧuɣ ad yečč. La, la, ilaq ad xedmeɣ tous les gestes ur d-yečč ara. Umbeɛd asmi ay d-yelḥeq, Allah ɣaleb, j'ai épuisé toute ma force, u d-iwweḍ-d ɣer-i, dinna ya Ṛebbi, hada ǧehdi, Allah ɣaleb. Xaṭer nwala tura tesḥassef armi tettru akken i d-tezmer s awal. Wallahi tura, aṭas n lɛibad i ihelken, aṭas i yesɛan imuḍinen, aṭas, walakin ad s-nini weltma-tneɣ-agi, yezmer ad yili mačči d lehlak yakk n lmess, mačči d lehlak n lǧin. Ilaq ad tẓer les pédiatres, wa textir le pédiatre. Axaṭer le pédiatre, tura ad aɣ-isemmeḥ Rebbi, ur d-neqqar ara d apédiatre. Llan lɛibad, c'est un esprit commerçant. L'essentiel ad iwali le nombre de personnes i d-iruḥen ɣur-s. Walakin llan lɛibad ttagaden Rebbi, c'est un remords de conscience, ttdawin akken ilaq. Ad nadin lɛibad, steqsin, ad nadin, wigi ttdawin bien, ad ruḥen ɣur-sen. Wala ar llan yiwen ubrid ad iḥlu llufan. Ncallah. Ad s-yaf ddwa-s. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah, ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan. Nezmer ad d-nernu isawalen-nwen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, wass-agi n lǧemɛa, nesɛa dɣa Ṣafiya. Alxir. Alo. Alxir, Ṣafiya. Alxir. Mreḥba yes-m, tesɛiḍ aseqsi? Alxir, bɣiɣ ad hedreɣ i ccix. Yerbeḥ, aql-ikem. Ruḥ, ruḥ. Naɛam. Am d-nsel a Ṣafiya. Alo. Am d-nsel akken ilaq. Bdu kan aseqsi-inem, ulac aɣilif. Ṣafiya. Alo. Ṣafiya, i d-tselleḍ? Alo. Yelha usiwel, iqader usiwel, semḥ-aneɣ, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ ar lqalem qbel ad nsali tadwilt. Ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, tzemrem ad testeqsim i wass-agi n lǧemɛa yid-wen Ccix Ḥemmic, i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen i ken-iceɣben, ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Nesɛa asiwel nniḍen, alxir. Ṣaḥa fell-awen. Alxir, merḥba yes-m. Salam ɛlikum. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ ccix ɣef zzakat. Bon, sɛiɣ weltma, bon, txeddem dans le cadre-agi du pré-emploi. Argaz-is c'est un simple fonctionnaire. U tesɛa crédit bancaire. Donc, est-ce que yeǧǧuz ad s-d-fkeɣ i nettat? D acu, d acu? Tesɛa crédit. Tesɛiḍ un crédit bancaire? Weltma-s. Yesɛa, tesɛa, argaz. Xlaṣ, xlaṣ. Aseqsi wis sin, nekkini ketbeɣ zzakat-inu ɛla ḥsab le mois, ça veut dire, zeɛma le mois, l'année. L'année lunaire, non solaire. Ça veut dire, akka l'exercice, La, fehmeɣ, tenniḍ-d l'année lunaire, non solaire. Wala, ma sliɣ. Ma yella leḥsab n yiṭij neɣ leḥsab n waggur? Leḥsab n waggur. Ça veut dire, akka, par exemple, chaque mois de juin. Voilà, juin, bac kan nemsefham, voilà, xlaṣ. Voilà. Voilà, wassalam ɛlikum. Maɛlic, ad tesleḍ i lǧuɛa. Tanemmirt i d-tesleḍ i tayri s ttawil n ṛṛadyu, qqim did-neɣ. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ma tesɛam iseqsiyen nniḍen, i kunwi, i kunemti, i yebɣan akkagi ad tseqsim, neɣ ad tseqsim srid Ccix Ḥemmic, alxir. Mselxir fell-awen, sslam ɛlikum. Alxir, a gma. Alo? Alxir, ad nsel a gma, ruḥ. Alxir fell-awen, wala bu cḥal i awen-isawleɣ, mi yesɛu kri ṭṭfa. Ça fait plaisir. Ma k-seqsiɣ a Ccix Mucɣlif. Ruḥ. Sɛiɣ iɣeblan-iw s Remḍan. S Remḍan, nekk s tmeṭṭut-iw nettẓalla ma nruḥ ar dinna s Remḍan, imi ay ad nruḥ nsellek gar-aneɣ, la sen-qqareɣ, ur ssineɣ armi, Allahu aɛlam, ana akken ẓẓaleɣ i lǧumaɛ, sliɣ akk i ccuxat, sliɣ la radio, d ḥram ad tesweɛmer, waxxam ulac taẓallit, ulac lbaraka, ulac ayen. Ur tesɛi lbaraka, nniɣ-as yiwwas ad s-nsiwleɣ i ccix, ncallah ad as-slen. Ad ihdu Rebbi akk imdanen, ncallah. Tanemmirt. بارك الله فيك a ccix. Tanemmirt, nessaram ad slen akkagi i wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken neḍmeɛ ad slen i tririt. Ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, dima isawalen-nwen. Ar lxir. Allô? Ar lxir, merḥba yes-wen. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Ṣaḥit. Bɣiɣ ad kkseɣ ccix, nekkini, ibark, qqimeɣ akka tqellqeɣ, angoisse akk, ruḥeɣ ẓureɣ ṭṭbib, amek akka i ttẓurun. Umbeɛd, ad iyi-d-iɣer ndemmeɣ, ẓureɣ. Acu i tẓureḍ? Ẓureɣ deg wis ḥesbeɣ, tigi teḥsab lemlak, tigi swayeɛ, tigi swayeɛ. Ah, tagezzant. Umbeɛd, nekkini ɣer umbeɛd, kra n wussan uɣaleɣ ndemmeɣ. Ndemmeɣ, umbeɛd tura, ndemmeɣ, nniɣ-as, tuɣal ma ɛemti deg ulɣar, lehḍar, ma asma yuɣal ɣef uqerru, ḥaca Rebbi subḥanu i yellan. Ṣṣeḥ. Ɛawdeɣ i tikkelt-nniḍen i lɛemmi, umbeɛd tura uɣaleɣ armi d ɣur-s. Bɣiɣ ad k-id-fkiɣ belli deg yella mi yella, ma yella uẓameɣ, ma takfart uẓameɣ 3 yyam, neɣ ma yella kra, d ayen xaṭer tikkelt taneggarut, ur ttɛawadeɣ akk ad uɣaleɣ ɣur-sen. Ad k-fkiɣ asteqsi wis sin. Voilà. Illa yiwen iculi-yi meḥsub, isem-iyi, mbeɛd ini-as xdem-iyi, xdem-iyi-d akka, i teqcict, ɛawed-d kan ameslay, ur fhimeɣ ara. Ɛawed-d kan, ɛawed-d kan, ur fhimeɣ ara acu d-tenniḍ. Nniɣ-as, ini-as xdem-iyi-d, ini-as ma tebɣiḍ teqcict akka. Xlaṣ, ruḥ, ruḥ. Mbeɛd, nekk ma tebɣiḍ taqcict-agi, yuɣ-itt, yewwi-tt, labas ɛli, tesɛa mmi-s, tesɛa d acu, mbeɛd yuɣal lḥac-nni, wala, lḥaǧ d amasiḥi. Nekk ur ẓriɣ ara uqbel akken ad ijewwel, ẓriɣ belli d amasiḥi, mi teṭṭef teɛmel lbaṭel tejjem-t. Tura ini-d acu yellan lḥukm dagi, ma ttwaḥasbeɣ ɣef annect-agi, kul ass teqqar Rebbi semmeḥ-iyi, yuɣal tcuki. Ṛaḥet a ccix, ad ken-iɛawen Rebbi. Ad tesleḍ i tiririt tettawin ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi i d-wwḍen daɣen tikkelt-agi ɣef zzakat, weltma-s akken i d-nefhem, testeqsa-d tenna-k tesɛa crédit bancaire, ma tebɣa ad tesɛiwen, ma teǧǧuz zzakat-nni di weltma-s. Teǧǧuz, exactement. Weltma-m, au contraire, nekkni daymen nuṣi s wannect-agi, neqqar-as ma yella yiwen ixdem ccɣel-agi deg wigad iqerben, yuḥeqqiq maṣlaḥatayn. Lmaṣlaḥa tamezwarut, yexdem lwaǧeb zdat Rebbi, lmaṣlaḥa tis snat, yessemlal rrawabiṭ gar la famille. Awla, daymen nekkni neqqar-asen muqel wigad k-iqerben d imezwura. Weltma-m awla, tesɛa crédit bancaire, efk-as i weltma-m ad terr ddin-ines, tesɛiḍ lajer merratayn. بالنسبة للحول n zzakat i d-tenniḍ le mois de juin, nekkni di ccṛeɛ, mawec ḥawl cemsi, wa innama ḥawl qamari. Nekkni nḥetteb s Muḥerrem, Ṣafar, Rabiɛ Lawel, ugaden i neqqar nekkni s teqbaylit. Neqqar taɛcurt, lmulud, lḥeblu, lmulud, aggur n deffir lmulud, Rjeb, Arbib, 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 Rjeb, Ceɛban, Remḍan. D wigi s i nḥetteb nekkni di ccṛeɛ, u ccṛeɛ d wigi s i iḥetteb lḥawl. Donc, bnadem iqqas ad iɛawed leḥsabat-nni-ines bac netta ad iḥetteb s lechur, matalan ad ifiksi si Remḍan ɣer Remḍan, neɣ si lmulud ɣer lmulud, neɣ si taɛcurt ɣer taɛcurt. Maɛlic, de préférence ad ten-ifiksi akka bac ur iɣelleḍ ara. Bac netta ad yettak zzakat deg-sen. Seqsi wis sin. Seqsi-agi, iḍulan-is ur ttuẓumen ara, Rebbi ihdihum. Nekkni ad nini Rebbi ihdihum, axaṭer nekkni ula d wigad yessexṣaren, wigad ur nettuẓum ara, wigad i yettbeddilen ddin, nekkini wellah ar ttwaliɣ-ten sont victimes de la société. Victimes de tous les problèmes i la tettɛic tmurt-nneɣ, i tettɛic tmura n yinselmen. Axaṭer lukan, qqaren-ak Leqbayel, ur sɛiḍ anwa yafen tament deg imi-s ad tt-isusef. Lukan lɛibad ufan tament deg wayen i ilaq ad yili di tmurt-nneɣ, ur ssexṣaren ara. Nekkni ad ɣ-d-ihdu Rebbi akken ma nella, s wigad i t-iḥekmen d wigad yettwaḥekmen. Axaṭer nxuṣ, nunef ɣef ṣṣwab, armi d-nufa iman-nneɣ nettgririb, nɣil d ayen ilhan. Donc, wigad-agi, ad ten-id-yehdu Rebbi. Bnadem ad sen-ihder s wayen ilhan. Ma ulac, ɛla laqel, imi d iḍulan wigi, mačči yid-i i zedɣen. Di Remḍan i yettuẓumen ara ttruḥuɣ ɣer ɣur-sen, bac ur tqelliqeɣ ara, ur ttnaɣeɣ yid-sen. Ya xuya, mi tɛedda, mi iɛedda Remḍan, ad nruḥ ad nemɣafar ayen i yellan d les relations humaines, les relations n lmujtamaɛ, d akka, d akka. Ad tent-nḥafeḍ bac ur gezzment ara wway-gar-aneɣ. Yettili lxir, yettili balak azekka ad ten-id-ihdu Rebbi, ad uɣalen ad bedden, ad uɣalen balak xir-nneɣ, xir n wiyaḍ. Bac bnadem ad igzem yid-s la relation ur yelha ara. Sauf ma d nitni i tt-igezmen, axaṭer ɛudwaniyin, axaṭer llan kra n lɛibad ixeddem leḥwayeǧ-agi ɛan qesd, u yerna yekreh ddin, yerna ad yerr si kra n win ay yilin yettẓalla neɣ yumen, ad t-yerr d aɛdaw. Dagi, wagi ilaq-as ad yuɣ s amkan-is. Ma d bnadem akini gar-i d yiman-iw kan, ya xuya, gar-as d yiman-is, ad yaweḍ ɣur Sidi Rebbi d netta ad t-iḥasben, ma d les relations yellan gar-aneɣ, ilaq ad nḥafeḍ fell-asent. Tewweḍ-d lɛid, ad nruḥ ad nemɣafar, ad nemsemmaḥ ɣef wayen i yellan gar-aneɣ, u ad telḥu ddunit, balak Rebbi ad aɣ-d-yehdu, ncallah. Ncallah. Ad nruḥ ar weltma-tneɣ i d-isawlen. Tenna-yak truḥ ad tẓur. Tẓur-d, tendem, mbeɛd teggul, mbeɛd tuɣal une deuxième fois. Justement, tuɣalin-agi d lmuckil. Walakin mačči meɛnaha yeɣli-d udrar neɣ tenger ddunit. Ɣas tuɣaleḍ tendmeḍ, Rebbi ad am-isemmeḥ. Mais à condition tettiliḍ d récidive, parce que quand tuɣaleḍ trois, quatre, ad tendmeḍ, tuɣaleḍ, tendmeḍ, tuɣaleḍ, dagi Rebbi ad kem-iseǧǧel min zzewwarat. Truḥeḍ abrid amezwaru tendmeḍ, Rebbi ad am-isemmeḥ. Tuɣaleḍ une deuxième fois, ikellex-am cciṭan, mais ass iman-im ur m-ttkellix ara une troisième fois, axaṭer iderwicen d ccwaṭen i sen-d-ittawin lexbarat. Ḥader bnadem, يوصون ويوحون إلى أوليائهم زخرف القول غرورا. D lɣurur yakk bi cahadat Lqur'an, u nekkni leḥwayeǧ-agi ur nezmir ad tent-id-nawi sɣur lɛibad, neɣ si lɛilm, sɣur si lweḥy, axaṭer d lɣibiyat. Donc lweḥy-nneɣ yenna-yaɣ-d d cciṭan i d-ittawin lexbarat, ḥadret, ttcalen times, ferqen tasa d wi turew, ferqen atmaten, ferqen tudrin, xeddmen ssuḥur, xeddmen aṭas n leḥwayeǧ, bnadem ad asen-iban. Yeggra-d i lemgallat i tegguleḍ, ṣeddeq i 10 imeɣban. 10 imeɣban, c'est l'équivalent n 100000, 10000 i wass. Neɣ ma yella ur tesɛi ara ad tṣeddeq, ur tezmir ara, ur tufi ara, tezmer ad tuẓum 3 eyyam. Akka, wagi d tiririt. Aseqsi-ines wis sin, deg uḥric wis sin, tenna-yak texḍeb-as-d i yiwen zik, taqcict, taggara netta d amasiḥi. Iban-as-d mutanaṣṣir. Mbeɛd, armi tt-yuɣ wayen kan. Armi yesɛa dderya, yesɛa taqcict. Dagi tura kemmini a weltma-tneɣ asmi s-d-txeḍbeḍ ur teẓriḍ ara belli mutanaṣṣir. Nekk ma sɛiɣ ddnub. Ih, dagi kemmini lasti atima. Lukan teẓriḍ mutanaṣṣir, u txeḍbeḍ-as-t-id, yili ur s-tenniḍ ara i teqcict-nni belli mutanaṣṣir. Xaṭer yezmer ad m-tini nekkini ur cliɛeɣ ara, qebleɣ. Wa in kan nekkni di ccṛeɛ-nneɣ yiwen mutanaṣṣir ur s-ttakeɣ ara yelli. Di ccṛeɛ, rridda ur s-ttakeɣ ara, ur ttaɣ ara tineslemt. Walakin dagi kemmini ur tkellxeḍ ara i bnadem bac ad tiliḍ atim. Ur teẓriḍ ara ass-nni, armi mbeɛd i d-iban. Wa, nekkini, nekk wellah ma nniɣ-d wekkel-as Rebbi, ad d-iniɣ d aya ad t-id-ihdu Rebbi. Llan lɛibad uɣalen-d, neẓra-ten uɣalen-d, 17 n sna yuɣal-d. Yendem, yuɣal ak-iqqar ayen yakk i d-sɛeddaɣ, lukan afiɣ ad t-mḥuɣ. Kul yiwen amek i yesɛa ḍḍamir-nni-ines, kul yiwen amek i yesɛa ddin-nni-ines. Donc, ddnub ur tesɛiḍ ara deg wannect-agi, weltma. Tanemmirt, Ccix Ḥmic. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-isawlen di tedwilt-agi-nneɣ i tṣebḥit-agi n lǧemɛa, ssarameɣ nerra-d ɣef yidis-nwen akked Ccix Ḥmic. Tanemmirt, qqim di lehna.